מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף טז עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די ערשטע שורה, תא שמע. לאמיר זיך א מינוט דערמאנען וואו מיר האלטן אדערווייל. מיר ווייסן נאך מ'האט געהאט א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. א צרת ערווה, גייט מען מאכן יבום מיט זי צו מאכט מען נישט קיין יבום? לאמיר ברענגען דעם פאל. לאמיר זאגן זיין אייגענע טאכטער איז געפאלן צו אים צו יבום. איז די משנה געזאגט, זאלסטו וויסן וויבאלד מיטן ערווה קען איך נישט מאכן קיין יבום, אויב אזוי פטר'ט עס אויך די צרה, און מען מאכט נישט קיין יבום, און מען מאכט נישט קיין חליצה, מען טוט דא גארנישט. האבן שוין באמערקט, דאס איז באמת נאר שיטת בית הלל. בית שמאי איז זיך חולק, און בית שמאי געהאלטן ניין. אוודאי מיטן ערווה מיט זי קען איך גארנישט טון. אבער די צרה, אה, אוודאי מיט זי דארף מען יא עפעס טון. מיט זי קענסטו מאכן יבום, קענסט מאכן חליצה. דאס איז געווען שיטת בית שמאי. און אויף דעם האט מען געהאט געקלערט עשו אדער לא עשו. ווען בית שמאי האבן געהאלטן אזוי, איז דאס נאר זייער שיטה וואס זיי האבן געהאלטן, באמת די הלכה וואלט געדארפט זיין אזוי, אבער למעשה לא עשו, זיי האבן זיך נישט געפירט אזוי, הייסט ווען אזא מעשה געשען ביי זיי, האבן זיי זיך אויך געפירט ווי בית הלל, אדער ניין טאקע עשו, ווען אזא מעשה געשען צווישן זיי, האט מען טאקע מייבם געווען די צרה. און אויף דעם האב איך שוין געברענגט באמת צען מימרות, א חלק פון זיי זענען געווען ראיות, און אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט נאך א ראיה. תא שמע, כ'וועל דיר דערציילן אזוי, בימי רב דוסא בן הורקנוס, אין די צייטן, אין די תקופה פון רב דוסא בן הורקנוס, הותרה צרת הבת לאחין, האט מען דעמאלטס מתיר געווען, מ'האט זיך געפירט, זאלסטו וויסן, אז ס'איז געווען א צרת הבת, דאס הייסט, די צרה פון א ערווה, האט מען טאקע געמאכט יבום, מ'האט געפירט זיך אזוי ווי בית שמאי. אויף דעם זאגט די גמרא שמע מינה זעסט דאך פון דא עשו אז מ'האט טאקע זיך געפירט אזוי, נישט נאר אז ס'איז געווען א שיטה, נאר מ'האט זיך טאקע געפירט אזוי, און פון דעם זאגט די גמרא טאקע שמע מינה. נאר יעצט וואס מ'דערציילט דאס, גייט די גמרא אביסל מער צונעמען וואס איז דארטן געווען די מעשה. און דערציילט די גמרא אזוי, גופא, בימי רב דוסא בן הורקנוס התירו צרת הבת לאחין. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די מעשה. דערציילט די גמרא, והיה הדבר קשה לחכמים. די חכמים האט עס זייער שטארק געדריסט. ס'פאסט נישט, אזוי פסק'נט מען. מיר זענען נישט מסכים. וואס, ער גייט דא פסק'נען ווי בית שמאי? ס'איז נישט ריכטיג. נאר וואס, מפני שחכם גדול היה, ער איז געווען אזא גרויסער איד, מ'האט אביסל מורא געהאט, וואס גיי איך דא טון? און אויך זיין ווארט איז א ווארט. נאר לכאו' א פראבלעם איז געווען איז, אז ועיניו קמו, אז באמת ער איז שוין געווארן כמעט בלינד, און פאר דעם מלבוא לבית המדרש איז ער שוין בכלל מער נישט געקומען בית המדרש. דאס הייסט דער הייליגער רב דוסא בן הורקנוס, וואס חכמים האבן פארשטאנען ער האט ארויסגעגעבן אזא פסק, ער איז שוין ליידער געווארן בלינד, און וועגן דעם האט מען געדארפט דא מסדר זיין, חכמים האבן געדארפט ארויסווייזן, מיר זענען נישט מסכים מיט דעם פסק. איז אמרו האבן זיי געזאגט, מי ילך ויודיע, מען דארף דא אריבער גיין צו אים, מען דארף רעדן מיט אים, מען דארף מסביר זיין אז ניין, ער מאכט דא א טעות, מען וואלט נישט געדארפט פסק'נען אזוי. אבער ווער וועט אריבער גיין צו אים? אמר להן רבי יהושע, איז רבי יהושע וואס איז געווען דער אב בית דין האט ער געזאגט, אני אלך, איך וועל גיין, איך בין דער אב בית דין, איך בין מוכן צו גיין. ואחריו מי, און ווער נאך וועט גיין מיט אים? האט זיך צוגעשטעלט רבי אלעזר בן עזריה, ער איז געווען דער נשיא, ער זאגט דער אב בית דין גייט, איך גיי אויכעט. ואחריו מי? רבי עקיבא, רבי עקיבא איז אויך מיטגעגאנגען. יעצט הלכו ועמדו על פתח בית, על פתח ביתו, זיי קומען אן צו זיין שטוב, איז נכנסה שפחתו, די שפחה וואס האט באמערקט דריי גדולי הדור קומען דא באזוכן רב דוסא, איז אמרה לו האט זי געזאגט פאר רב דוסא, רבי, חכמי ישראל באין אצלך, קוק ווער דו האסט דא, די חכמי ישראל זענען קומען דיך באזוכן. אמר לה האט ער געזאגט צו זי, אוודאי, יכנסו, זאלן זיי אריינקומען, ונכנסו, זענען טאקע אריינגעקומען. יעצט תפסו לרבי יהושע, רבי דוסא בן הורקנוס האט עפעס יא דערקענט רבי יהושע, און ער האט געזאגט פאר רבי יהושע, אה, קום, קום, לאמיר דיך זעצן. והושיבו על מיטה של זהב, האט אים געזעצט אויף א גאלדענע בענקל, א בכבוד'יגע פלאץ, אזוי פאסט זיך. אמר ליה, האט ער אים געזאגט, רבי, כאילו, רבי יהושע זאגט צו רבי דוסא, רבי, אמור לתלמידך אחר וישב, קוק ס'איז נאך איינער דא, זאג אים זאל זיך אויך זעצן, מיר געסט א בענקל, וואס איז מיט אים? אמר לו, פרעגט אים איין מינוט, מי הוא? ווער איז דער צווייטער מענטש וואס איז דא מיט דיך? כאילו איך קען נישט זען, איך קען אים נישט דערקענען, ווער איז דאס? האט ער געזאגט, רבי אלעזר בן עזריה. דאס איז רבי אלעזר בן עזריה. אמר האט אים געזאגט, wow, ויש לו לעזריה חבר בן, ויש לו בן לעזריה חברינו, wow איך פריי מיך צו זען, דער עזריה אונזער חבר האט א זון וואס איז אויך אויסגעוואקסן, דאס איז דער הייליגער רבי אלעזר בן עזריה וואס ער איז דער נשיא. קרא עליו המקרא הזה, האט געזאגט אויף אים דער פסוק, נער הייתי גם זקנתי. רבי דוסא זאגט אויף זיך, אין די צייטן פון עזריה, די טאטע פון רבי אלעזר בין איך נאך געווען יונג, יעצט גם זקנתי, איך האב זוכה געווען אז איך בין געווארן אלט, און יעצט בין איך כאילו דער עלטערע איד, און דער זון דא, אלעזר, ער איז דער יונגער דא כלפי מיך. ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם, און ער פרייט זיך צו זען אזוי ווי די תורה האט זיך אנגעהאלטן ביים טאטן, פירט זיך דאס ווייטער צום קינד. און נישט נאר די תורה איז דא, געלט האבן זיי אויך געהאט אסאך, האט ער זיך געפרייט אז ס'האט זיך ממש געווען צו נאך א דור. און תפסו והושיבו על מיטה של זהב, האט ער אים גענומען, האט אים אויך געלייגט אויף א בענקל, א בעט, דארטן וואס איז געווען פון זהב. אמר ליה, זאגט רבי יהושע ווייטער צו רבי דוסא, רבי, אמור לתלמידך אחר וישב, איז דא נאך איינער דא? אמר ליה, האט אים געפרעגט ומי הוא, איך קען דאך נישט זען, ווער איז דער נאך מענטש וואס איז דא? האט ער געזאגט עקיבא בן יוסף. אמר ליה, האט ער זיך געדרייט צו אים האט אים געזאגט, אתה הוא עקיבא בן יוסף, דו ביסט דער עקיבא בן יוסף, ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו, דו ביסט דער הייליגער עקיבא בן יוסף, דיין נאמען איז אזוי באקאנט אויפן גאנצע וועלט, שב בני שב, קום זעץ דיך, כמותך ירבו בישראל, אזוי ווי דיך זאלן זיך פארמערן נאך אסאך אידן אין כלל ישראל. דאס הייסט מען זעט נישט האט מען דא געגעבן די גאלדענע בענקל. רבי עקיבא איז דאך געווען א תלמיד פון רבי יהושע, so ער האט פארשטאנען, געבן א רבי מיט א תלמיד די זעלבע בענקל פאסט נישט. און אויכעט, די ערשטע צוויי, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, מען האנדלט מיטן אב בית דין, מיטן נשיא, פאר זיי פאסט זיך א גאלדענע בענקל, א גאלדענע בעט, וואס נאר געווען דארטן. אבער ער רבי עקיבא, קום זעץ דיך, אבער א מורא'דיגע שבח האט אים געבן, אז כמוך ירבו בישראל. יעצט ווייטער גייט עס דארטן, זיי זיצן אלע דריי, התחילו מסבב ומוסר בהלכות, מען האט נישט געוואלט גלייך אריינגיין פארוואס זיי זענען געקומען דא, האבן זיי געוואלט פשוט לאמיר אביסל רעדן הלכה, מען האט אביסל גערעדט פון דעם פון יענץ, און זיי האבן דווקא געטון אויף אזא וועג עס זאל נישט כאפן פארוואס מען איז דא אנגעקומען. ווי מען האט דאך שוין געווען פריער, מען האט שוין געלערנט דארטן אז מען האט געפרעגט רבי יהושע וואס איז די הלכה מיט צרת הבת, און ער האט געזאגט איך האב מורא צו ענטפערן, מען וועט מיך הרג'נען, איז פאר דעם האט נישט געוואלט גלייך צוכאפן, לאמיר גלייך צושפרינגען צו די שאלה. לאמיר אביסל ארום רעדן הלכה. עד שהגיע לצרת הבת, ביז מען צוקומט צו די נושא פון צרת הבת. און אמרי ליה, רעדנדיג אין הלכה האבן זיי געפרעגט צום רעבן, צרת הבת מה היא? רב דוסא בן הרכינס, וואס האלטסטו ביי צרת הבת? מאכט זי יבום? מאכט זי חליצה? אדער ניין, ווי בית הלל האט געזאגט, זאלסטו וויסן, וויבאלד די ערווה אליין קען איך נישט נעמען, אויב אזוי קען איך גארנישט נעמען. אמר להן, האט ער געזאגט איך ווייס, וואס איז די שאלה? מחלוקת בית שמאי בית הלל. האבן זיי געפרעגט okay, אבער הלכה כדברי מי? לפי וועם פסק'נסטו? אמר להם, וואס הייסט? הלכה כבית הלל! אוודאי די הלכה ווי בית הלל, אז איך קען נישט נעמען די ערווה, קען איך נישט נעמען די צרה, עס איז נישט דא דא קיין יבום, עס איז נישט דא דא קיין חליצה. אמרי ליה, זיי וואונדערן זיך איין מינוט, והלא משמך אמרו הלכה כבית שמאי, אין דיין נאמען גייט אויס א שמועה, כאילו מען דארף זיך פירן ווי בית שמאי, אז מען דארף מאכן מיט די צרה, יבום, חליצה, נישט אזוי ווי בית הלל פסק'נט. אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, איין מינוט, דוסים שמעתם? האבן ענק געהערט קלאר איך דוסה? אדער ניין, אדער בן הרכינס שמעתם? אדער האסט נאר געהערט דעם פסק, אז דער פסק קומט פון בן הרכינס? וואס איז א חילוק? זאגן זיי אזוי, אמרי ליה, זיי האבן געזאגט, חי רבי, כאילו אונז קען מען מאכן א שבועה אז ביסט גערעכט טאקע אז נאר סתם שמענו, אונז האבן נישט געהערט קלאר אז דוסה בן הרכינס האט עס געזאגט. אונז האבן נאר געהערט אז בן הרכינס פסק'נט אזוי ווי בית שמאי, זאלסטו וויסן די צרת הבת דארף גיין מאכן יבום. אה, אמר להם, זאגט רב דוסא צו זיי, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ס'איז נישט מיך. איך האלט ווי בית הלל, זאלסטו וויסן די צרת הבת, מ'מאכט גארנישט מיט זי. אז ס'איז דא א ערווה פטר'ט דאס די צרה. נאר ווער האלט יא ווי בית שמאי, דאס איז אח קטן יש לי, איך האב א יונגערע ברודער, בכור שטן הוא, אדער אנדערע די גירסא איז בכור שנון הוא, א קלוגער, א שארפער, ויונתן שמו, און זיין זון איז יונתן, והוא מתלמידי בית שמאי, זאלסט וויסן ער איז א תלמיד פון שמאי, והזהרו, געטס נאר אכטונג, ער איז דער וואס האט גע'פסק'נט אזוי, און ער איז אזא שארפער, ער טוט וואס ער האלט ריכטיג לפי זיינע חשבונות, אזוי האט ער גע'פסק'נט. אבער געב אכטונג פון אים, שלא יקפח אתכם בהלכות, ער זאל ענק נישט פארדרייען, פארוואס? לפי שיש עמו שלש מאות תשובות בצרת הבת, איך ווייס אז 300 פלפולים ווען ס'קומט דא צו די גאנצע נושא פון צרת הבת, און ער טענה'ט שהיא מותרת, דורך זיינע גאנצע לומדות, און 300 מהלכים, קומט אים אויס זאלסטו וויסן אז צרת הבת איז מותר. איז ווען דו גייסט אנהייבן צו רעדן מיט אים, זאלסטו וויסן ער האט דיך געווינען. ער האט אזא לומדות, אזא טיפקייט אין דעם, ער איז אים איז אויסגעקומען, צרת הבת איז טאקע מותר לאחרים צו גיין מייבם זיין, און דו גייסט רעדן מיט אים וועסטו ווערן פארפארן מיט אים, ער וועט דיך פרעגן מעשות, וועסט דיך ווערן פארלוירן פון אים, so געב אכטונג פון אים. זאלסטו וויסן איין מינוט, אפשר וועסטו מיר זאגן אז האט דריינע פשעטלעך, אפשר איז טאקע דער ברודער גערעכט. זאגט רבי דוסא בן הרכינס צו זיי, זאלסטו וויסן, אבל אני מעיד עליכם, אבל אני מעיד עלי שמים וארץ, זאלסטו וויסן, איך בין מעיד אויף ענק שמים וארץ, שעל מדוכה זו ישב חגי הנביא. אנדערע זאגן אז ער האט נאך געטראפן חגי הנביא האט אזוי לאנג געלעבט, אנדערע זאגן ס'איז נישט מסתבר, ס'איז אסאך צו לאנג, ער איז דאך געווען אנהייב בית שני. נאר וואס, ס'איז געווען במסורה איבערגעגעבן געווארן, אז ער איז געשטאנען אויף א מדוכה, געשטאנען אויף א platform, ואמר שלשה דברים, און דריי זאכן האט חגי הנביא געזאגט, און דריי פסוקים האט ער געגעבן. די ערשטע זאך איז צרת הבת אסורה, זאלסטו וויסן, די צרת הבת האט חגי קלאר געזאגט, הלכה איז אז זי קען נישט גיין מאכן יבום די ברודערס. אזוי ווי טאקע בית הלל האט שפעטער גע'פסק'נט. דאס הייסט, אפילו מיין ברודער וועט דיך זאגן אין פלפול למעשה זיי דיך אפפרעגן, זאלסטו וויסן ניין איך האב בקבלה איך ווייס קלאר פון חגי, ווי ער האט עס קלאר גע'פסק'נט, וואס ער איז דאך געווען א נביא, זאלסטו וויסן, צרת הבת גייט נישט מאכן יבום, זי איז אסורה לאחים. נאך א זאך האט ער דעמאלס געזאגט, עמון ומואב מעשרין מעשר עני בשביעית. אז די שטעט עמון און מואב, זיי געבן מעשר עני אין די יאר פון שמיטה. לאמיר אביסל אויסשמועסן, הגם די גמרא זאגט שפעטער נאך מער, לאמיר אביסל אויסשמועסן. ווען אידן זענען אריינגעקומען קיין ארץ ישראל, האט משה רבינו איינגענומען עמון און מואב פון סיחון, און מען האט עס געמאכט א חלק פון ארץ ישראל. ווי מיר ווייסן דאך, יעדע זאך וואס וואקסט אין ארץ ישראל, איז דא א חיוב צו געבן תרומה צום כהן, מעשר, לוי דארף געבן מעשר צום כהן, שפעטער האסטו מעשר שני צו מעשר עני, שפעטער האסטו לקט שכחה פאה, דאס איז אלעס הלכות וואס מען דארף זיך פירן אין ארץ ישראל. עמון און מואב איז געווען דעמאלס א חלק פון ארץ ישראל, האט דאס געהאט די זעלבע הלכות. און אזוי ווי עס איז דא הלכות לגבי תרומות און מעשרות, איז דא הלכה לגבי שמיטה. זאלסטו וויסן יאר פון שמיטה טאר מען נישט מאכן קיין ארבעט. איז פון דעם אין די צייטן פון משה רבינו ביז נאכן ערשטן בית המקדש איז דאס אלעס געווען א חלק פון ארץ ישראל, און פון דעם די אלע דינים וואס איז געווען אין ארץ ישראל איז אויך געווען אין עמון און מואב. און פון דעם זאלסטו וויסן, אויפן זיבטע יאר איז נישט דא קיין לקט שכחה פאה, ס'איז נישט דא קיין מעשר, נישט דא קיין תרומה, ס'איז אלעס הפקר, אפילו אין עמון און מואב. נאר שפעטער, אידן זענען אריינגעגאנגען אין גלות, ס'איז געווען דעמאלטס גלות בבל, די זיבציג יאר אין גלות בבל, מ'איז צוריק ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל, האט מען נאכאמאל געדארפט ארייננעמען, נאכאמאל מקדש זיין ארץ ישראל, איז עמון און מואב האט מען דעמאלטס נישט מקדש געווען. נאר חכמים האבן געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן, הגם עמון און מואב האט נישט די קדושת ארץ ישראל, נאך אלץ זענען מיר גוזר זאלסטו וויסן מען דארף געבן תרומות און מעשרות, מען דארף האבן די הלכות פון לקט שכחה פאה, מען דארף געבן מעשר שני, מעשר עני, ווענדט זיך וועלכע יאר ס'איז, דאס הייסט אין די ערשטע, צווייטע, פערדע, פיפטע איז דא מעשר שני, אין די דריטע מיט די זעקסטע איז דא מעשר עני. די שאלה איז נאר געווען, קומט שמיטה, אין ארץ ישראל ארבעט מען נישט. so אין ארץ ישראל וועסטו איינעם פרעגן, איז דא לקט שכחה פאה אויף שמיטה? זאגט איין מינוט, ס'נישט דא קיין ארבעט בכלל, מען טוט גארנישט. וועסטו פרעגן, דא מעשר עני צו מעשר שני אין ארץ ישראל? ער זאגט, איך ווייס נישט, ס'נישט דא קיין ארבעט בכלל, גארנישט וואקסט נישט, ס'נישט דא קיין גארנישט, אויב אזוי בכלל נישט דא די דינים. אבער איין מינוט, אין עמון ומואב, דארט איז נאך נישט דא קיין שמיטה. אויב ס'נישט דא קיין שמיטה, וואס טוט מען די זיבטע יאר? מעשר עני אדער מעשר שני? ווי מיר ווייסן דאך ס'טוישט זיך א גאנץ די אלע זעקס יאר איז עס איינס צוויי פיר מיט פינף איז מעשר שני, דריי מיט זעקס איז מעשר עני. אבער איין מינוט, וואס טו איך יעצט דא מיט מיט שמיטה? וואס אין ארץ ישראל טוט מען גארנישט, נישט דא אזא מושג, ווייל ס'וואקסט גארנישט, מ'טאר נישט מאכן קיין ארבעט אויפן פעלדער, וואס טוט מען אבער אין עמון ומואב? און אויף דעם האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, עמון ומואב מעשרין מעשר עני בשביעית. זאלסטו וויסן אויפן זיבטע יאר, ווי די גמרא וועט שפעטער זאגן, כדי די עניים זאלן האבן פאר זיך עפעס צו עסן, זאלן האבן אביסל ארבעט אויכעט, האט מען גוזר געווען אין עמון און מואב, וואס דיני ארץ ישראל האבן זיי א כלפי אז מדרבנן דארף מען געבן דארט תרומות און מעשרות, מדרבנן איז דא דינים פון לקט שכחה פאה, מדרבנן דארף איך אויך געבן מעשרות, אה, וועלכע מעשר גיי איך געבן, מעשר עני אדער מעשר שני, האט חגי דעמאלטס געזאגט זאלסטו וויסן, אויף שמיטה די הלכה איז, אז עמון און מואב מעשרין מעשר עני בשביעית. פיין, דאס איז געווען די צווייטע פסק וואס ער האט דעמאלס ארויסגעגעבן. און נאך א זאך, ומקבלים גרים מן הכלדיים ומן התלמודים. דאס איז געווען צוויי גוי'שע פלעצער. למעשה איז געווען דארטן אידישע פרויען וואס האבן וואס האבן ליידער געוואוינט מיט גוים. עס האט מען יעצט געהאט א קלער דארטן, די קינדער וואס קומען ארויס דארטן זענען יא ממזרים, נישט ממזרים. קען זיין שפעטער לאמיר זאגן קינדער מיט אייניקלעך, וואס איך ווייס איך נישט וואו זיי שטייען, ווילן זיי צוריק אריינקומען צו כלל ישראל. איין מינוט, אז דו ביסט א ממזר, קענסטו נישט אריין קומען צו כלל ישראל, קענסט נישט חתונה האבן מיט קיינעם נישט, קען איך זיי נישט מקבל זיין. און אויף דעם האט חגי געזאגט זאלסטו וויסן, פון יענע פלעצער ס'איז okay מען קען נעמען גוים פון דארטן, כאילו מענטשן וואס ווילן צוריק אריין קומען צו כלל ישראל, זיי ווילן זיך מגייר זיין, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס זייער history איז, קיין ממזרים קוק איך זיי נישט אן אלס. און ממילא זאגט ער זאלסטו וויסן, אפילו מיין ברודער, לאמיר צוריקגיין צו אונזערע שאלה, אונז האבן דיך אלץ נאר אריינגעברענגט דא, צו ווייזן וואס די הלכה ביי צרת הבת, גיי איך מאכן יבום אדער ניין גייט זי לשוק? האט ער געזאגט איך אליינס, איך אליינס רבי דוסא בן הרכינס, איך האלט זאלסטו וויסן, מען דארף גיין לשוק, נישט דא קיין יבום דא, נאר מיין ברודער יונתן העט ענק פארדרייען א קאפ, און ער האט זיך זיינע שיטות מיט זיינע מהלכים, לאז דיך נישט פון אים, ווייל איך ווייס קלאר בקבלה פון חגי. יעצט צוריק צו די מעשה, איז דא א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז תנא אז כשנכנסו נכנסו בפתח אחד, ווען רבי יהושע, ווען רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא זענען אריין געקומען דעמאלטס צו רבי דוסא, זיי זענען אלע אריין געקומען דורך איין טיר, אבער כשיצאו יצאו בשלושה פתחים, ביים ארויסגיין האבן זיי זיך separated, יעדער איז ארויסגעגאנגען פון א אנדערע טיר. איז דא צוויי opposite פשטים פארוואס. אדער כדי נישט זיי זאלן זיך נישט טרעפן מיט דעם יונתן, און אויב די יונתן טרעפט יא איינער פון זיי, זאל ער נישט קענען אטאקירן אלע זיי, עט איינעם אפשר פארדרייען די קאפ, די אנדערע אלע האלטן קלאר זייערע שיטה, עט זיך גארנישט טוישן. אדער פארקערט, יעדער איינער גייט אויף א צווייטן וועג, לאמיר זיך גיין טרעפן מיט דעם יונתן, און לאמיר אים גיין מסדר זיין. און דערציילט די גמרא טאקע אז פגע בו ברבי עקיבא. למעשה רבי עקיבא האט זיך געטראפן מיט דעם יונתן, און אקשי ליה, ואוקמיה. ער האט אים טאקע געפרעגט אלע זיינע שאלות, און האט מסביר געווען רבי עקיבא פארוואס ער האלט אזוי, און די אמת איז ואוקמיה האט אים טאקע מנצח געווען. דאס הייסט, ער האט אויפגעוויזן פאר רבי עקיבא, זאלסטו וויסן, צרת הבת באמת דארף יא מאכן יבום. איז אמר לו, האט יונתן אים געזאגט, זאלסטו וויסן, אתה הוא עקיבא ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו, איך קען נישט גלייבן איך האב דיך געטראפן, דו ביסט דער עקיבא וואס דיין נאמען גייט פון איין זייט וועלט צום אנדערע זייט וועלט. לאמיר געדענקען, ס'איז נישט געווען אזויווי היינט, איין זייט וועלט מיינט גארנישט. מיינט צו זאגן דיין דיין נאמען איז אזוי באקאנט, דו ביסט דער הייליגער רבי עקיבא. כאילו איך האב הנאה געהאט דיך צו טרעפן, איך בין דיך מורא'דיג מחשיב. אשריך שזכית לשם, אשריך איז פאר דיך, וואויל איז פאר דיך אז דו האסט זוכה געווען צו אזא נאמען. זאלסט אבער וויסן, ועדיין לא הגעת לרועה בקר. דיין מדריגה איז אפילו נישט אנגעקומען צו א מדריגה פון רועה בקר. דאס הייסט זאגן דו האסט נאך אסאך א ווייטער צו שטייגן, קענסט נאך אנקומען א ווייטע וועג. אמר לו, האט רבי עקיבא אים געזאגט, אמר לו רבי עקיבא, מיט זיין גרויס עניוות האט ער געזאגט צו אים צוריק, ואפילו לרועה צאן, אפילו צו די מדריגה פון רועה צאן, כאילו דאס איז נאך א שוואכע מדריגה, דארטן האלט איך אויך נאך נישט בין אנגעקומען, דאס הייסט איך האב נאך א ווייטע וועג צו גיין, האט ער ארויסגעוויזן פשוט מיט זיין עניוות, ער האט אים געוואלט משבח זיין, דו ביסט גרויס, אבער דו האסט נאך וואו צו גיין, זאגט ניין אזוי גרויס בין איך אויך נישט, איך בין נאך קלענער ווי דאס, איך בין נאר פון רועה צאן, און אוודאי פון דארט האב איך נאך אסאך א לאנגע וועג צו גיין. איז מען האט פריער גערעדט פון די עמון ומואב מעשין מעשה עני בשביעית, די גמרא גייט עס אביסל צונעמען, זאגט די גמרא דאמר מר, הרבה כרכים כבשו עולי מצרים, די עולי מצרים מיט משה רבינו מ'איז ארויף געקומען, איז גאנץ עמון ומואב די אלע שטעט דארט האבן זיי איינגענומען פון סיחון, אבער ולא כבשו עולי בבל, די עולי בבל וואס זענען אריינגעשיקט געווארן אין גלות, ווען זיי זענען צוריק געקומען האבן זיי דאס נישט צוריק איינגענומען, זיי האבן נישט געמאכט א חלק פון ארץ ישראל. וקדושה ראשונה, די קדושה ראשונה וואס משה רבינו האט געמאכט, קידשה לשעתה, דאס האט זיך געהאלטן ביז סוף פון בית ראשון, ולא קידשה לעתיד לבוא, איינמאל מ'איז אריינגעגאנגען אין גלות האט זיך דאס שוין נישט געהאלטן, דאס הייסט זיי האבן עס נישט מקדש געווען על דעת דעם. און פון דעם זאלסטו וויסן והניחום, למעשה די עולי בבל האבן עס דווקא נישט נאכאמאל מקדש געווען, כדי שיסמכו עליהם עניים בשביעית, כדי ווען עס קומט צו שמיטה ווי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, די עניים זאלן האבן אביסל ארבעט, די עניים זאלן האבן אביסל וואס צו עסן, אין ארץ ישראל איז דאך גארנישט דא, קיינער ארבעט נישט, ס'וואקסט גארנישט, לאמיר אריבערגיין צו עמון ומואב, און דארטן קען מען האבן אביסל פרנסה, פון דארטן וועט מען קענען לעבן.